Manipur top trending news na tungan ba reliable source sing dagi lakot jaraga matam di oiba maru oiba I pausing patukna khanghanjari ngasi major box da lariba missing amjadaba Manipur mapalam dagi ising isagumna mitop sing lepalitan sangsilakli amadi nongmadi sungsoi soidana Manipur da lariba indigenous people sing asi soidana mutlagani haina launari ngai wanari jaraga sida misagi ipakta nupi nupa anghal laman khaktana ngasidi loina misagi ipakta lublaba ngak katang ngairaba Manipur gi music habido oire lup khara khagna mayai ka bachinjang mutat pangam loi maru phangna mutat pada mama mapa oja singi achobat daita lei kadana hairakli ngasi ningthil Imphal East ki koirengei daliba Manipur Public School da coalition against drug and alcohol kadana sinduna mayai ka bachinjangna mahiroi khunai da piba saitheng haiba hiramda nomugi oiba awareness program am pangthokhe kadana ngaligi matamdagi mayai ka bachinjang ki mayakta satrakpa campaign ki saruk ama oina Manipur khunai da mayai ka bachinjangna piba saithengi pakthok chawthokna wakal tahanabagi saruk ama oina awareness asi pangthokibani haina kadagi secretary information and publicity el brojen angomchagi chirol amana phongdorpi thoramsida mai sangasigi principal RK Imocha kadagi president Hijam Priyo Kumar amasung kada Imphal East committee gi president Seram Tamnana presidium member sing oiki kadagi secretary general Takhelambam Gitchandana resource person oina saruk yaruduna mahiro singda flight show kaptuna mayai ka bachinjangna sokhalakpa yagi matangda marik chumna wahum kya thamki ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯦꯗꯤꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯦꯗꯤꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯛ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯅꯥꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯄꯔꯥ ꯀꯥꯎꯒꯟꯕ STD SIV laina amadi masina brain da achoba chaithing piduna mental disturbance phawba narpa yabagi akibo oheli mang amha tan hai mayai ka ba chinjang na mioi ba kunai da achoba singa ba ma oire masina atra ba chinjang asi chariba mi adugi laikai adu phawba khudong chadaba thogdo wathok kya thokhan batana kunai gi chakhatpada maning hanhali maram aduna chinjang asi Manipur dagi maru fukna muthat na ba khona bada mama mapa school gi oja singi achoba thogdang lei kadana traga chinjang asi gi mayakta leptuna muthanaba lup khara khagna konaba ngamloi masi thingge harbadi miyam punna wakal taminaba changi chinjak asina miyoiba kunaida iriba chaithengsin mamutana ekhoi pumna mangna khangminnanaba konamina si haina phongdoki kadana changsilaliba campaign asi laipak miyamna afafata nainaduna mateng pangmina si haiki amaramda Manipur president mirolgi lengak lere haiduna lamdam asi hanagi phimda hanjilak le haina khanbanga chumloi matam amada ima maira pai bisingna lambi thoktuna ahing yarik ningai dadi mayai kaba chinjak chaba amadi sinabagi chang nemlamki adubu haujikti thongal khuding phatraba chinjak asigi chafum oire masi apabu khudam nate maram aduna chinjak asi thingge hairabadi club maira pai bi amadi akang aisingi achoba thodang lei hairi amaramdana hauji phawba yex laisina mongba hanba thoni jabada ayat apan kya piri LMHD na hairi Tetharo kumbabagi matungina kumja 1729 da kaithel dai nung Chingsinduna Hanuman Sarga Laisang Lingduna Kurba Hokibani Hanuman Lali Haiduna Mongba Hanba Umangbu Mahabli Umang Haina Ming Ontoki Matam Dudagi Hoguna Hogi Pawba Viet Salai Sasina Mongba Hanbada Changduna Thongjabada Ayat Akan Pia Mitop Sina Piri Haina Lain Tho Mongba Hanba Hogalup LMHD gi Assistant Secretary RK Romita Laimagi Cherol Amana Phongdoki Cherol Sina Makha Taraduna Hajabana Lining Amagi Thawaini Thoram Hakchangni Kubamna Lining Amagi Maruni Haibu Wakalon Sida Yufum Oraga Laisem Nongsem Naidagi Tengbang Bamapuna Tanglaitung Mayol Haina Mitondiramba Irandami Nasina Manipur Haina Kanglaiba Irandam Sida Tong Fadraba Kubamlen Awanga Sanjentong Pangla Raifamlen Hada Takhaba Udolok Nungpokta Ufongpat Nungchupta Tanglai Turel Imphal Turel Lairaga Mahun Maksida Mayai Laiba Laingtho Mongba Ahanba Si Mari Umanglen Asuna Tanglai Tuya Udin Kyada Maichok Kyana Lacha Duna Thamami Mongba Hanba Umangi Mayada Usinbung Hairiba Mahum Asida Ason Anasing Mapangal Kan Khanaba Amadi Wakal Loksing Mathona Maringjel Hapiu Haiduna Mamangidagi Taibang Yoibasingna Irat Thoram Chatuna Lakli Adubu Kumja 1709 dagi 1748 Fawba Pankiba Amhiba Garinivas Mahakatagi Santidas Gosai Santidas Gogban Das Amasung Narayan Das Laglaga Ningthauda Ram Dekha Pirei Kumja 1726 ki Inga Thada Laibung Tho Mapangi Loisang Tugaiduna Nungbi Nunglensing
kumaising homjinduna mongba hanba umangda pom tawga mai iratuna punjanki amaronda masumba mafum asi Manipur state settlement ki land record matungina dag number 4908 pak chauna 9.281 asina mongba hanba hogolupna ire pak chakyada ira thongi thorom pangja ribasini aduga dag number 4909 pak chauna 0.766 asina anumanna dathal tawda laibani masina taibadi mongba hanba umangi manungda dag tongan ba haidotuna laiminai haibani hojik thoriba wafumna case number 39 of 2025 Sevai Kam Pujari Paspati Meum Ganeshor haiba misachina civil court case ama ri satuna lain tho mongba hanbagi thapurel amadi namthang senambi anida lagiba September 10 court tarba samanthakle matang hida thogoluma laipak miyanda hangatari chingbasu salai cha singi laifam kubam punumak pukina thunjin dikre aduga Imphal Mayol Makadasu, Mongba Hanba, Lifon Bambusu, Hanuman Nimba Tangu, Amana, Tindire, Asuma, Hanuman Lakpa, Karana, Yumbu Oiba, Yexalai Ikogi, Ipaikogi, from the Tang Bayaru Haina, Timberlina, or Tasu Matam Chupagi Oina, my Tame Tebu, Changba Timbu Haina, West of Silvacy, Sonapon Topa, Kiasana, Tagana Tokaba, Akumasi Sana, Kana Chainaba, Yagan Laminabana, Achumba Singadu Panganaba, Akang Aikun Magna, Wild Buhaina, LMHTG, Makitagi, Kunasigi, Purupchasingi Hunda, Appeal Turkey. Su pagdamada so kilang kibaw ba suma pigani channel si bunuk sibidina share amadi subscribe to bibi damo haini tan thar pa khundok sari amadi makata namyam gi seba to ngamba ojege